Abiro 27 by'ukwezi kwa gatanu umwaka ugu abazire hamwe n'abanyabuzare banatkunda inedi ubwa hato mugenzi bakimukira umarra bwa nyuma yo kuhura amakuru mabi ogwo kwitwa ko umuntu wabo uri gutekatekwa kuba yisirwa umushinja we Arnito Jackson aresurwa mu koti bititayikirizibwe kugira ekiyagamba nuko kumwongeza yo kusiye 2012 by'ukwezi kwa mwenda ubwo arije kugaruka kurebekaho mu koti. Umuramutse kurikiza umushango bwanyu kandi umushango ko tiyaboneza bisubire 2012 by'ukwezi kwa mwenda. Abanyabuzare bo mugenzi natkunda inedi bebembirwe roya wabo Vincent Kityaba nabashaba ko habaho uburinganiza umushango ugu. They are aiming at seeing how they can bribe and give bail. So we are just waiting for the court to do its work. Kurwanya kwitwa wanatkunda inedi babe nshabangu kwenda justice ya government nshaba umuringaniza abo kuba omukazi bakamwitira akarundi bo babiramuteriye mu mukono kandi nawe nagambo misho gabantu ngo akamwitira. Kate Mukayani ori nyina wo mugenzi ayorekera ubusasi ubwo kuferwa umwana we bakamwita umushinja we owiyazire na wabana kandi akamworora akamuhereza ebikwato byona rero amwe akamwitira busha. Tunshaba ngo omutiragira umuntu kwakwita mugenzi we umuntu wita mugenzi we ko tuniye kumusharira. Arnito Jackson naija kuba nagaruka mu kota 2012 by'ukwezi kwa mwenda Rukungiri. Amakuru akagasha kwa Simon Ayamba.